Teman Pro 2, Palang Merah Indonesia PMI menggelar safari kesehatan program Drive Kekeringan di Desa Kaliasem, Lovina, Bali. Kegiatan yang digelar pada hari Jumat 10 Mei pagi merupakan kolaborasi antara PMI, Yayasan Dharma Bali Mulia Buleleng, Rumah Sakit Balimed Buleleng, dan PT Dharma Medika Buleleng, bertempat di kantor Perbekel Kaliasem, dan kegiatan ini menawarkan pemeriksaan kesehatan gratis, donor darah, promosi kesehatan terkait dampak kekeringan, dan bantuan air bersih. Menurut Anak Agung Sri Wahyuni, Bidang Kesehatan dan Sosial PMI Provinsi Bali, kegiatan ini bertujuan untuk memberikan pelayanan sosial terkait kekeringan serta meningkatkan kesadaran akan kesehatan masyarakat terhadap penyakit yang timbul akibat kekeringan seperti diare dan demam berdarah. Ia menegaskan bahwa program ini dilaksanakan di Kabupaten Buleleng sebagai bagian dari upaya berkelanjutan dalam menanggulangi dampak kekeringan. Informasi lain, teman Pro 2, siswa sekolah dasar SD di Kabupaten Jembrana, Bali menemukan cara menyablon kain dengan bahan daun. Hasil karya unik, yakni menyablon kain dengan bahan daun ini, dipamerkan pada acara pameran hasil belajar siswa dalam rangka Hari Pendidikan Nasional di GOR Kresna Javara, Lingkungan Sawe, Kelurahan Dauhwaru, Kabupaten Jembrana, Bali. Di antara berbagai kerajinan tangan yang dipamerkan oleh siswa SD hingga SMP di seluruh Kabupaten Jembrana, terdapat satu yang sangat menarik perhatian, yakni baju dan tas yang disablon dengan daun. Karya unik ini merupakan hasil temuan siswa SD Negeri 4 Pendem, I Putu Adi Astahawa Sesayana Putra. Temuan ini terbilang inovatif dan ramah lingkungan karena tidak membutuhkan tinta sablon yang mengandung bahan kimia. Prosesnya pun terbilang mudah dengan menyiapkan plastik daun, kain yang akan disablon, dan palu. Para siswa mengaku terkendala dalam proses pengeringan karena cairan daun harus benar-benar kering sebelum digunakan. Begitu juga untuk proses pengeringan memerlukan waktu hingga sehari jika cuacanya bagus. Mereka berharap ada peran serta dari pemerintah maupun swasta untuk mengembangkan kerajinan sablon daun ini agar bernilai ekonomis bagi para siswa. Demikian info Pro 2, aku Ningsih, selamat mengikuti acara selanjutnya. Pro 2 RRI Singaraja, teman terbaik kamu. samudra, terbentang khatulistiwa. Di situ ku ada bersamamu saudara. Beragam warna kita, suku tak selalu sama. Kau aku Indonesia yang disatukan karena cinta. Karena kita Indonesia, jangan pernah terpecah belah. Walau kita berbeda, walau kita tak sama, tetaplah satu kita, kita Indonesia sesungguhnya. Kilauan samudra, terbentang khatulistiwa. Di situ ku ada bersamamu saudara. Warna kita, suku tak selalu sama. Kau aku Indonesia yang disatukan karena cinta. Karena kita Indonesia, jangan pernah terpecah belah. Walau kita berbeda, walau kita tak sama, tetaplah satu kita, kita Indonesia sesungguhnya. Teman terbaik kamu, Pro 2. Harus kabeli jani akhiri cerita indah kisah iraga pidan. Harus kabeli jani akui bahwa sebenehné beli nu sayang. Jak kamu. Kén kamu. Kondén siap terpisahkan. Mesra, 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 ané rasayang. Kéweh, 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 beli ngangsapang. Serasa melayang di awang-awang. Dugas iraga nu matunangan. Ke bulan, ke bintang. Diastun wantah hayalan. Mesra-mesra ané rasayang. Kéweh, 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 belingang sapang. Serasa melayang di awang-awang. Dugas iraga nu matunangan. Ka bulan. Ka bintang. Diastun wantah hayalan. Yadiastun ragan adi jani, kagelahang muani lénan, nanging adi mantan tersayang, yadiastun beli bengelah kurenan, kagelahang elo lénan, muan adi sing nyidang ngengsapang. Pro 2. 105,4 FM Pro 2 RRI Singaraja, teman terbaik kamu. Kita balik lagi nih di Sore Ceria teman Pro 2, masih bersama Ningsih. Dan seperti biasa di hari Sabtu kita bersama penyuluh bahasa Bali ya. Topik kita sore hari ini yaitu wangun kruna manut ring sorohnyane. Sudah hadir tentunya teman kamu yang akan nemenin kamu juga sampai nanti jam 5 sore ya. Kita kenalin langsung, ada Kadek Devi Antariani, S.Pd. Om Swastiastu. Swastiastu. Iya, lebih dekat dengan mic ya. Ya, Om Swastiastu. Inggih. Nah, satu lagi teman Pro 2, ada Dewi Sukahartaningsih, S.Pd. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Sapunapi gatrane makakalih niki? Becik. Ya, mudah-mudahan teman Pro 2 di rumah juga sehat-sehat semua ya. Oke, terkait dengan topik wangun kruna manut ring sorohnyane, kenten nggih. Nggih. Oke, durusang sira sane memaparkan ya. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring dane penyiar. Suksma antuk galah sane kapaica ring titiang sareng kalih. Nanging sadurung lantur, titiang pacang nyinahang angga dumun. Titiang sareng kalih puniki wantah penyuluh basa Bali sane polih amongan ring Kecamatan Tejakula, Kabupaten Buleleng. Titiang mawasta Dewi Sukahartaningsih, penyuluh sane polih amongan ring Desa Pacung, Kecamatan Tejakula. Taler semeton titiang. Titiang Kadek Devi Antariani, titiang penyuluh basa Bali sane polih amongan ring Desa Bondalem, Kecamatan Tejakula. Nggih. Inggih para pamiarsa sinamian, mangda nenten akeh nelasang galah ring sajeroning acara puniki, rahinane mangkin titiang sareng kalih pacang nlatarang materi indik wangun kruna nganutin sorohnyane, utawi ring basa Indonesia inggih punika jenisnya. Inggih, durus piarsayang. Wangun kruna, dalam bahasa Indonesianya inggih punika bentuk kata. Kruna inggih punika kecap pinih alit sane kantun madue arti. Kruna punika kawangun antuk aksara suara lan aksara wianjana. Dadosne, wangun kruna inggih punika kecap sane kawangun antuk aksara suara lan aksara wianjana sane sampun madue arti. Wangun kruna nganutin sorohnyané kakepah dados lima. Inggih punika, sané kapertama, wénten kruna lingga, utawi ring basa Indonesia kawastanin kata dasar. Sané kaping kalih wénten kruna tiron, ring bahasa Indonesia kawastanin kata berimbuhan. Sané kaping tiga nika wénten kruna polah, yéning ring basa Indonesia kawastanin kata kerja. Sané kaping untat wénten kruna lingga, ring bahasa Indonesia kawastanin kata ulang. Nah, sané kaping lima wénten kruna satma. Ring bahasa Indonesia punika kawastanin kata majemuk. Inggih, pamiarsa sareng sami, sané mangkin titiang pacang nlatarang napi suksman ring kruna-kruna punika. Sané kapertama wénten kruna lingga utawi kata dasar. Kruna lingga inggih punika kruna sané durung polih wewehan utawi pangangge suara. Yéning ring bahasa Indonesia kawastanin imbuhan. Sakadi pangéter utawi awalan, seselan utawi sisipan, taler pangiring utawi akhiran. Manut wandannyané, kecap. Kruna lingga kapilah dados lima, inggih punika sané kapertama wénten kruna lingga awanda utawi akecap. Yéning ring basa Indonesia kawastanin satu suku kata. Umpami, tas, jam, nyuh, tuh, don, pis, ring kruna bok, mas, miwah sané lianan. Nah, sané kaping kalih, wénten kruna lingga kalih wanda utawi kalih kecap. Yéning ring basa Indonesia kawastanin dua suku kata. Umpaminyané, ring kata durus, ring kata padem, ring kruna putih, kruna suci, ring kruna jalan, ring kruna putih, ring kruna lengit, miwah sané lianan. Sané kaping tiga wénten kruna lingga tigang wanda, utawi yén ring basa Indonesia kawastanin tiga suku kata. Umpaminyané segara. Sané kaping kalih wénten sepatu, sané kaping tiga wénten pedanda, sané kaping untat wénten sengkala, sané kaping lima wénten cempaka miwah sané lianan. Nah, sané kaping untat wénten kawastanin kruna lingga petang wanda, utawi ring basa Indonesia kawastanin empat suku kata. Umpami, kalimayah. Sané kaping kalih wénten kati bangbung, sané kaping tiga wénten lili gundi, sané kaping untat wénten kaliasem miwah sané lianan. Nah, sané kaping lima wénten kruna lingga limang wanda, utawi ring basa Indonesia kawastanin lima suku kata. Umpami, katiwawalan. Sané kaping kalih wénten tambulilingan, sané kaping tiga wénten katimumulan, miwah sané lianan. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu. Bli. Ba maan ningalin kalénder nih. Tondén, apa té ada, Luh? Lakar ngalih déwasa nyuang kucit nih. Sing ba inget, Bli, oh. Rainané ba paak. Ingetang jatah hari rayané, Bli. Tiang lakar meli baju anyar, sandal tegeh, tur buah-buahan impor, pang sing kalah hawa jak banjarané, Bli. Dong, kadén nak ngujang. Duh, oraina menah. Marainan sing harus makejang méwah. Buah-buahan impor, mabusana serba méwah, ané penting semampu iraga, yadiastun aturané sederhana. tapi tulus lan ikhlas, ento madan mayadnya ané beneh. Beryadnyalah sesuai dengan kemampuan agar tidak menjadi beban bagi kita, karena yadnya merupakan persembahan suci yang tulus ikhlas. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2. Kadén beli tiang sing sebet, kadén beli tiang sing sedih. Ngerecek yéh paninggalané, lakar luas ka dura negara. Kambang ka Ya, teman Pro 2, kita masih bersama penyuluh bahasa Bali dari Kecamatan Tejakula ya. Dan kita masih membahas tentang wangun kruna manut ring sorohnyané. Inggih, sira sané nglanturang mangkin? Titiang. Nggih, malih Mbok Déwi ya. Nggih. Inggih pamirsa sareng sami, titiang lanturang malih indik materi wangun kruna nganutin sorohnyané. Nah, sané kaping kalih titiang pacang latarang kruna tiron. Sané ring basa Indonesia kawastanin kata berimbuhan. Kruna tiron inggih punika kruna sané sampun polih wewehan. Inggihanane punika wénten pangéter, pangiring miwah seselan. Pangéter inggih punika magenah ring arep kruna lingga. Minakadi pangéter a, pangéter ma, pangéter su, pangéter ka, pangéter pa, pangéter pati, pangéter pari, pangéter maka, pangéter saka, pangéter kuma, pangéter sa, pangéter pa, miwah pangéter pi. Imbanyané, sané kapertama wénten kruna aukud. Ring kruna aukud, kruna linggané punika ukud, polih pangéter a, dadosnyané aukud. Sané kaping kalih ring kruna majalan. Kruna linggané inggih punika jalan, polih pangéter ma, dadosné majalan. Sané kaping tiga wénten imbanyané sudarma. Nah, kruna linggané inggih punika darma, polih pangéter su, dadosné sudarma. Sané kaping untat wénten imbanyané kaejuk. Kruna linggané inggih punika ejuk, polih pangéter ka, dadosné kaejuk. Lanturang titiang ring kruna pajalan. Kruna linggané inggih punika jalan, polih pangéter pa, dadosné pajalan. Nah, tiang lanturang inggih punika ring kruna patigrepe. Kruna linggané inggih punika grepe, polih pangéter pati, dadosné patigrepe. Ring kruna parisolah. Ring kruna parisolah, kruna linggané inggih punika solah, polih pangéter pari. Dadosné parisolah. Titiang lanturang ring kruna makadadua. Kruna linggané inggih punika dadua, polih pangéter maka, dadosné makadadua. Titiang lanturang ring imbanyané saka besik. Kruna linggané inggih punika besik, polih pangéter saka, dadosné saka besik. Ring imbanyané sané lianan inggih punika kumalipan. Kruna linggané inggih punika lipan, polih pangéter kuma, dadosné kumalipan. Ring imbanyané selanturnyané inggih punika sajagat. Kruna linggané inggih punika jagat, polih pangéter sa, dadosné sajagat. Kruna selanturnyané inggih punika pitulung. Kruna linggané inggih punika tulung, polih pangéter pi, dadosné pitulung. Nah, titiang lanturang sané kaping kalih ring kruna tiron nika wénten kawastanin seselan. Seselan inggih punika pangangge kruna sané genahnyané ring tengahing kruna. Minakadi, wénten seselan in, seselan um, seselan el, lan seselan er. Umpami, ring kruna sinurat. Ring kruna sinurat puniki, kruna linggané inggih punika surat, polih seselan in, dadosné sinurat. Nah, sané kaping kalih wénten kruna sumaur. Kruna linggané inggih punika saur. Polih seselan um dadosné sumaur. Sané kaping tiga wénten conto inggih punika telapak. Kruna linggané inggih punika tapak, polih seselan el dadosné telapak. Selanturnyané inggih punika gerigi. Kruna linggané inggih punika gigi, polih seselan er dadosné gerigi. Inggih pamiarsa sareng sami, titiang lanturang malih indik pangiring. Pangiring inggih punika magenah ring pungkur utawi kawastanin ngiringang kruna linggaipun. Ring pangiring wénten pangiring a, wénten pangiring é, wénten pangiring né, wénten pangiring ang, wénten pangiring in, wénten pangiring an miwah wénten pangiring én. Umpaminyané, ring kruna alapa. Nah, kata dasarné utawi kruna linggané punika alap. Polih pangiring a dadosné alapa. Sané kaping kalih wénten conto batisé. Ring kruna linggané punika batis. Nah, wénten pangiringné é, dadosné batisé. Selanturnyané wénten méméné. Kruna linggané utawi kata dasarnya nika mémé. Polih pangiringné dadosné méméné. Selanturnyané wénten ngadepang. Kruna linggané inggih punika ngadep, polih pangiring ang dadosné ngadepang. Selanturnyané wénten tulisin. Polih kata dasarné utawi kruna linggané inggih punika tulis, polih pangiring in dadosné tulisin. Nah, selanturnyané inggih punika menékan. Kruna linggané inggih punika menék, polih pangiring an, dadosné menékan. Selanturnyané wénten kruna bapan. Kruna linggané inggih punika bapa, polih pangiring en, dadosné bapan. Inggih, pamiarsa sareng sami, sané wau titiang sampun latarang indik kruna lingga miwah kruna tiron. Sané mangkin titiang lantur ring kruna polah, utawi ring basa Indonesia kawastanin kata kerja. Kruna polah inggih punika kruna sané sampun polih pangéter anuswara nya menenga. Umpami contohnyané wénten sampat dados nyampat, sané kaping kalih wénten sinduk dados nyinduk, wénten paca dados maca, wénten pancing dados mancing, wénten tulis, kruna polahné dadosné nulis, kruna tundik, kruna polahné dados nundik, kruna kandik, kruna polahné dados ngandik, kruna kajang, kruna polahné dados ngajang, miwah sané lianan. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu. Kekhasan bila dibandingkan dengan daerah lainnya. Masyarakat akrab menyebutnya subak. Subak adalah organisasi masyarakat adat yang khusus mengatur sistem pengairan sawah yang digunakan dalam bercocok tanam padi. Dengan semangat gotong royong, para petani berkumpul untuk memperoleh air dengan tujuan memenuhi kebutuhan air dalam menghasilkan tanaman pangan, terutama padi dan palawija. Para anggota subak juga akan melakukan ritual keagamaan dalam setiap tahapan pertumbuhan padi, dari menanam hingga pasca panen. Tidak heran, dengan keunikan yang dimiliki, pada tahun 2012, sistem subak ini sudah resmi diakui UNESCO sebagai salah satu warisan budaya dunia. Pro 2. Ya, teman Pro 2, kita balik lagi nih ngobrolin tentang wangun kruna manut ring sorohnyané ya dari penyuluh basa Bali Kecamatan Tejakula ya, bersama Mbok Devi dan juga Mbok Dewi. Silakan. Inggih, terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Titiang jagi nglanturang materi indik wangun kruna nganutin sorohnyané sané kaping pat. Wénten kruna dwi lingga. Kruna dwi lingga inggih punika kruna sané kakaping kalihang utawi sané kaucap ring kalih, ping kalih. Kruna dwi lingga ring basa Indonesia pateh sakadi kata ulang. Nah, kruna dwi lingga punika kapalih dados limang soroh. Inggih punika sané kapertama wénten kruna lingga sama lingga, kruna dwi samatra lingga, kaping tiga wénten kruna dwi purwa lingga, sané kaping pat wénten kruna dwi maya lingga, lan sané kaping lima wénten kruna dwi wesana lingga. Nah, ring pepalihan kruna dwi lingga sané kapertama inggih punika kruna sama lingga. Kruna dwi sama lingga inggih punika kruna lingga sané kaucapang ping kalih. Kata dasar yang diucapkan dua kali. Contohnya sakadi gedé-gedé, mokoh-mokoh, alit-alit, jegég-jegég, tegeh-tegeh miwah sané tiosan. Sané kaping kalih wénten kruna dwi samatra lingga, inggih punika kruna lingga sané kaucapang ping kalih. Nanging sané ping kalih punika maubah, mauwah utawi berubah. Contohnyané sakadi kitak-kituk, tundak-tundik, delak-delik, dengak-dengok, kilang-kileng miwah sané tiosan. Selanturnyané sané kaping tiga inggih punika kruna dwi maya lingga. Inggih punika kruna lingga sané kaucapang apisan nénten prasida ngawetuang arti. Nanging yéning kaucapang ping kalih, wau prasida madué arti. Maksudnya, kalau diucapkan sekali tidak memiliki arti, kalau didua kalikan baru memiliki arti. Nah, contohnya sakadi kapu. Satu kali diucapkan tidak memiliki arti, kalau didua kalikan wau madué arti. Kapu, kapu. Kunang, kunang. Kupu, kupu. Ogoh, ogoh miwah sané tiosan. Nah, sané kaping pat wénten kruna dwi purwa lingga, inggih punika kruna lingga sané kecapil ring ajeng kakaping kalihang. Imbanyané sakadi sesaté, sesajén, sesari, dedalu, tetujon, bebanten miwah sané tiosan. Sané kaping lima, wénten kruna dwi wesana lingga. Inggih punika kruna lingga sané kecapil ring ungkur kakaping kalihang tur kadulurin antuk pangénter paka. Imbanyané sakadi paka nyornyor, paka teltel, paka nyitnyit, paka corcor, paka bior-bior miwah sané tiosan. Inggih. Selanturnyané titiang jagi nlatarang indik wangun kruna nganutin sorohnyané sané kaping empat, inggih punika kruna satma utawi kruna dwi bina eka sruti, ring basa Indonesia pateh sakadi kata majemuk. Inggih punika angkepan kalih kruna sané ngawetuang arti asiki. Nah, nggih, kruna satma punika madué ceciren minakadi sané kapertama, genah aksara punika nénten dados silurang. Sané kaping kalih, ten dados kaselagin antuk kruna-kruna tiosan. Tur sané kaping tiga wénten kruna kalih sané maarti asiki. Nggih, kruna satma kakepah dados kalih soroh. Nggih, selanturnyané sané kapertama, luirnya sané kapertama wénten kruna satma sepadan atau setara, inggih punika kruna satma sané madué linggih pateh. Ring kruna satma nyinahang matungkalik, imbanyané sakadi mémé, bapa, cerik, kelih, tegeh, endep, luh, muani, selem, putih, lemah, peteng. Ring kruna satma ngrasang arti wénten imbanyané sakadi peteng dedet, langsing lanjar, manis melenyat, selem denges, tegeh ngalik, putih ngampur. Sané kaping kalih wénten kruna satma tan sepadan atau tidak setara. Inggih punika kruna sané nerangang kruna-kruna sané lianan, imbanyané sakadi tiing, ampel, jebu, garum, papah, biu, kesela, sawi, katik cengkeh, biu, batu. Inggih Ratu Ida Dané pamiarsa ring ambaralaya, wantah asapunika sané prasida titiang sareng kalih sobiahang. Indik wangun kruna manut ring sorohnyané. Pét prada wénten sané nénten manut ring arsa, titiang makakalih nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Baik, Teman Pro 2, itu dia ya pemaparan tentang wangun kruna manut ring soroh-sorohnyané bersama penyuluh bahasa Bali dari Kecamatan Tejakula ya. Terima kasih buat Mbok Devi, Mbok Dewi. Mudah-mudahan di lain kesempatan kita bisa bertemu lagi ya. Ya, buat Teman Pro 2, jangan ke mana-mana, tetap bersama Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.